Saludi e benagataus in Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Bieus ita acuntessiri oindì, giòbia binticincu de su mesi de ladàmini. Mauro Pili, a nòmini de sa Sardigna, punnat contras a Onorato, est lòmpiu a in antis de su Ministèriu de is Trasportus a pitzus de unu tir cun s'iscrita Basta Tirrenia po intregai is sessantunu mila firmas crobaras po sa petitzioni populari po s'annudamentu de is acòrdius de sa cunventzioni a pitzus de su trasportu marìtimu intre Sardigna e Itàlia. Un'istrategia mediàtica po puntai is luxis a pitzus de un'acuntèssia chi est passendi a sa muda. Ddoi est finas unu sfrosu, tassas chi Onorato no at pagau a su Stadu po una summa de centuotanta milionis de euru. Aici at nau a s'Ansa Mauro Pili, s'aparixadori de sa faina, e aciungiri atras stocaras In pitzus de sa mesa de su Governu eus finas postu sa chistioni siguresa. Sa mobidada navia de Tirrenia est aturada firma in mari po nexi de unu guastu. In prus sa chistioni de s'aumentu de su cincuanta po centu de is billetus po su biaxu de s'arroba in intrada e in bessida chi ant a priminciai de su primu de onniassantu. Intre is ideas a imbènniri, in casu non torrit scera dae su Ministeru, ddoe funt finas atras chèscias e finas sa tancadura de is portus, serrat Pili. Puntoris e callenturas funt po torrai. Torrat su tempus de is callenturas e de is puntoris de s'istasoni, prus che totu po mori de custu tempus baddinosu, cun diis de soli e diris de frius. Funt giai meda is chi funt aturaus asuta de is lentzolus, cun dolori de gùturu, dolori de conca, tussi e callentura e s'abasciai de is temperaduras Prevìdiu po is dies a imbènniri finas de dexi gradus de mancu at a ismanniai sa conta de is malàrius. Intamas funt incarrerendi is campàngias po is vacinus de su Ministeru de sa Saluri, narat a s'Ansa su diretori de su Dipartimentu Malarias Infetivas de s'Istitutu Superiori de Sanidadi Gianni Rezza. S'influenza non at curpiu galu, difatis is virus de s'istajoni Non ddus ant ancora tenturaus. Is primus malarias a capassu funt cajonadas da atrus virus de su pròpiu erereu chi pungint a is personis afrachiadas dae su tempus malu. A pitzus de sa lei noa po is cuncessionis mineràrias. Su scuncordu a pitzus de sa lei de is minieras e cavas est una noa bona. Est una norma chi arriscaiat de curpiri unu intre de is pagus tretus econòmicus biatzus de s'ìsula, unu intre de is pagus chi tenint un'economia bona in bessida. Custu est su parri de is majoris de Confindustria de Nùgoro, aparau a s'Ansa. A s'imbressi, Luca Pizzuto, unu intre de is parlamentaris chi ant firmau sa lei, Custa iat essi stètia un'aina chi sa Regioni iat ai pòtziu imperai contras de cussas aziendas chi non rispetant is deretus de is traballadoris e is bètias aturant biatzas, majoria e opositzioni non benint a si cuncordai, sa lei pertocat is règulas po sa siguresa me in is minas, chi funt giai fatas e custu bolit nai unu riscu de recursus finas de legitimidadi costitutzionali. A ònnia manera s'assessora Maria Grazia Piras narat ca sa Giunta est a disponimentu po arrexonai leis noas. S'opositzioni, in torrara, narat ca su provedimentu fiat fatu a misura de is acuntèssias de sa Polar de Piscinas e aici arriscat de pesai barrancus a atras aziendas puru. Immoi atras dexi diris po un'atru giru in Commissioni po una ferara noa. Eventus a in giru, ispetàculus de cabaret in Carbònia, sa stand up comedy torrat in citadi e presentat is còmicus de custa bessida, cuatru còmicus, unu micròfonu e censuras peruna. Massimiliano Puddu, Alessandro Cappai, Albert Uliselan Canepa, Luca Tramazzo. S'atòbiu est po cenàbura bintises de ladàmini a che su Susi Q a is bintunu e trinta. Gràtzias po scioberai Noas in Curtzu, su gazetinu sardu in sardu acabat aici, si boleis si torraus a intendi sempri innoi in Canali Coranta. Adiosu.